Chérie Banane, qui eût cru, 18 ans après notre toute première rencontre, que nous serions là, tous les deux, aujourd'hui à nous unir pour la vie? Suite à cette salutation entre voisins qui aurait pu rester anodine, nous avons traversé notre adolescence et le début de notre vie d'adulte chacun de notre côté. Et pourtant, il faut croire qu'une petite partie de moi savait déjà que tu étais celui qui me correspondait, celui qui m'était destiné. Depuis 5 ans, tu partages ma vie. Tu es mon amoureux et mon meilleur ami. Tu fais partie de moi, tu es mon pilier, tu es ma moitié. Tu me combles avec tes surprises, tu me combles parce que tu es toujours à l'écoute. Tu me combles avec ta manière d'être, tout simplement. Ça me fait toujours craquer quand d'un geste assuré, tu me prends dans tes bras et quand Pablo coach est au bord du terrain, comme maintenant, les bras croisés, tout concentré. Mon Pab, parce que tu acceptes la plupart de mes défauts et que tu me pousses à devenir meilleur. Magnifique. Parce que, avec toi, je voudrais un jour des enfants et que c'est un peu de toi que je veux voir en les regardant. Parce qu'avec toi, en toutes circonstances, je peux être moi-même. Aujourd'hui, je veux te dire, ben oui, parce que c'est comme ça, parce que c'est toi. Alors je te promets de toujours prendre soin de toi, d'essayer de décrypter ce que tu penses au fond de toi et que tu ne dis pas toujours. Je te promets de continuer à te saouler avec mes demandes de Guili, mais aussi de t'en faire. Des épreuves nous attendent peut-être, alors je te promets qu'on les traversera main dans la main. Je nous souhaite de vivre les prochaines années comme nous avons vécu les 5 premières. Je t'aime plus que plus qu'hier et moins que demain. Pour toi, ma chérie Banane, tu es celle que j'attendais, celle qu'il me fallait, même si j'ai mis du temps à le comprendre. On s'est rapidement rendu compte que nos sourires, notre côté épicurien, nos voyages, nos engueulades, nos rigolades, et pour faire plaisir à certaines personnes du public, nos rage-quits respectifs, nous comblaient et nous combleraient. Tu es celle qui me rend heureux, qui me permet d'être moi. Tu es magnifique aujourd'hui avec ta belle robe sans tache. Tu es d'une intelligence rare, d'un perfectionnisme incroyable et d'une créativité inégalable, même si tu diras que non. Merci d'être toi avec toutes tes qualités et tes quelques défauts que j'aime tant. Moi, président de la République, Moi, ton mari, je te promets de t'aimer, d'être attentionné, d'être là pour toi. Moi, ton mari, je te promets de te taquiner encore 50 ans ou plus, surtout quand tu perds un jeu. Moi, ton mari, je te promets de faire du mieux que je peux pour te rendre heureuse. Mais surtout, surtout, très important, moi, ton mari, je te promets la sérénité et de te faire des guignies, y compris dans le ventre, au son de Vanessa par la bouche.